Hai teman-teman, siapa yang suka sebel kalau lagi batuk? Rasanya tenggorokan gatal, dada nggak nyaman, tidur pun jadi susah. Nah, daripada buru-buru minum obat, kali ini aku mau kasih tahu tentang obat batuk tradisional yang ampuh banget, yaitu kencur. Iya, kencur itu nggak cuma buat bumbu masak, tapi juga punya banyak manfaat buat kesehatan, terutama buat mengatasi batuk. Kalian penasaran kan gimana caranya si kencur kecil-kecil ini bisa ngalahin batuk? Tenang, di video kali ini kita bakal bahas tentang rahasia kencur sebagai obat batuk tradisional. Jadi, siapin cemilan dan minuman favorit kalian. Terus tonton video ini sampai habis ya. Pertama, kencur itu bisa mengurangi batuk. Walaupun kecil, kencur punya senjata rahasia, yaitu zat yang disebut flavonoid dan saponin. Nah, kedua zat ini bekerja sama dengan kompak. Flavonoid itu bertugas melindungi tubuh kita dari serangan radikal bebas. Selain itu, dia juga bisa menenangkan iritasi di saluran pernapasan kita. Jadi kalau saluran pernapasan kita lagi iritasi, si flavonoid ini yang bakal menenangkan. Nah, kalau saponin ini punya tugas khusus, yaitu membuat tenggorokan kita terasa lebih halus. Saponin ini seperti memberi pelumas ke tenggorokan kita yang lagi kering dan gatal karena batuk. Akhirnya, batuk-batuk pun berkurang dan kita bisa bernapas lega deh. Jadi flavonoid dan saponin ini bekerja sama untuk membuat kencur ampuh banget buat mengurangi batuk. Nggak cuma mengurangi batuk, kencur juga bisa membantu mengeluarkan lendir yang nyangkut di saluran napas kita. Di dalam kencur itu ada minyak atsiri yang punya peran penting dalam proses pengeluaran lendir. Minyak atsiri ini seperti pasukan khusus yang bertugas buat mengencerkan lendir-lendir membandel yang bikin tenggorokan kita nggak nyaman. Jadi, minyak atsiri ini seperti pasukan yang masuk ke medan perang, terus menyerang lendir-lendir di saluran napas kita. Begitu lendirnya udah encer, jadi lebih gampang buat dikeluarkan, baik lewat batuk atau bahkan diserap kembali sama tubuh. Makanya, habis minum air kencur, biasanya kita jadi lebih gampang mengeluarkan dahak. Nah, itu tandanya si lendir-lendir bandel udah berhasil dikeluarkan sama minyak atsiri dari kencur. Teman-teman pernah merasakan tenggorokan sakit dan gatal banget pas lagi batuk? Nah, itu tandanya lagi terjadi peradangan di saluran pernapasan kita. Tapi tenang, kencur punya solusi jitu buat masalah ini. Kencur itu kaya akan kandungan minyak atsiri dan kurkumin, yang punya sifat antiinflamasi. Jadi mereka ini seperti pemadam kebakaran, yang siap siaga buat mengurangi peradangan di saluran napas kita. Minyak atsiri dalam kencur ini kerjanya super cepat dan efektif buat mengurangi peradangan. Dia seperti langsung memberikan pertolongan pertama, sehingga peradangannya cepat mereda. Hasilnya, tenggorokan kita yang tadinya sakit dan gatal karena peradangan, jadi lebih nyaman. Makanya, nggak heran kalau kencur sering disebut-sebut sebagai obat alami yang ampuh buat mengatasi batuk dan masalah tenggorokan lainnya. Tahukah kamu, ternyata batuk itu bisa juga disebabkan oleh infeksi bakteri atau virus loh. Nah, disinilah peran penting kencur sebagai antimikroba. Jadi, kencur itu punya sifat antibakteri dan antivirus yang bisa membasmi mikroorganisme jahat, penyebab infeksi di saluran pernapasan. Kencur ini ibarat pasukan elit yang punya senjata ampuh buat melawan bakteri dan virus jahat. Salah satu senjata andalannya adalah senyawa etil p-metoxisinamat yang ada di dalam minyak atsiri kencur. Senyawa ini seperti sniper yang jago banget menghambat pertumbuhan bakteri. Jadi, begitu ada bakteri atau virus jahat yang masuk ke saluran pernapasan kita, senyawa etil p-metoxisinamat ini langsung beraksi buat menghancurkan mereka. Akhirnya, infeksi pun bisa dicegah dan batuk yang disebabkan oleh infeksi bakteri atau virus jadi lebih cepat sembuh. Keren banget kan? Nggak cuma jago mengurangi batuk, kencur juga bisa jadi tameng buat melindungi tubuh kita dari serangan mikroorganisme jahat. Pernah merasakan sensasi adem dan lega setelah minum air kencur? Nah, itu karena kencur punya efek melegakan tenggorokan yang lagi gatal atau iritasi. Minyak atsiri dalam kencur ini ibarat angin segar yang memberikan efek menenangkan ketika menyentuh tenggorokan kita yang lagi bermasalah. Rasanya seperti lagi dipijat lembut, sehingga rasa gatal dan iritasi pun berkurang. Nggak cuma itu, sensasi hangat yang dihasilkan oleh kencur juga ikut membantu menenangkan tenggorokan yang lagi meradang.
Jadi rasanya itu nyaman banget, seperti lagi dikompres air hangat. Makanya, gak heran kalau kencur sering jadi andalan buat mengatasi batuk dan masalah tenggorokan lainnya. Efeknya yang melegakan dan menenangkan ini, bikin kita nggak gampang tergoda buat garuk-garuk tenggorokan yang lagi gatal. Gimana teman-teman? Setelah tahu rahasia di balik kencur, masih ragu buat menjadikan kencur sebagai obat batuk andalan? Buat yang mau coba, bisa banget bikin ramuan kencur dan madu, atau kencur dan jahe. Dijamin rasanya enak dan khasiatnya makin mantap. Tapi ingat ya, kalau batuknya nggak kunjung sembuh juga, segera konsultasikan ke dokter. Oke, terima kasih udah nonton. Sampai jumpa di video berikutnya.